Hello, nyob zoo, txawm li hais tias hnub no zoo hnub zoo hmo kawg nkaus li na, ces kuv tus laus nws kuj tau pha kom peb tuaj noj xeeb daj, vim hais tias tau ntev heev lawm tsis tau noj xeeb daj li ntawd nws xav tuaj noj xeeb daj, yog li ntawd nws kuj xuas kom peb tuaj noj xeeb daj. Tus no na yog tus uas xuas peb noj xeeb daj. Yog li ntawd ces kuv kuj yog ib tug neeg uas npab npab nau 175 uas tsis paub noj xeeb daj kiag li lawm, tsis xav qhuas li os. Li ntawd ces tus ntawm no kuj yog kuv tus aib, tus tim no kuj yog kuv tij os. Li ntawd ces tus no tus niam laus thiab tus no tus niam laus hlob na, tus me ab tus tom no, tus me ab ntxim hlub kawg nkaus li os. Kuv yog tus neeg pab noj heev li, yeej tsis paub hais tias noj buffet noj xeeb daj zoo cas, leej twg tau ua kuv tus hlub ces kawg siab ntev xwb os thiab tsis sab txaj muag. Yog li ntawd ces tam sim no ces kuv tus ab laus nws kuj yog tus mus koob yom, ces nws kuj yog tus uas thaij peb. Li ntawd ces tus ntawm no yog kuv tij os, tus sab tias kuv aib. Yog li ntawd ces tus ntawm no yog kuv tus ab laus nws tus me nyuam na, nws lub npe hu ua Vij Khej Li. Ces tam sim no ces kuj yog tias peb nqa khoom los ntau me ntsis yom, ces peb noj tsis tas ces kuv tus ab laus lawv thiaj tias kuv ua tsi tso tso siab noj, noj tsis tas lawv them nyiaj ces kuv thiaj li yuav quaj yuav quaj li mas lawv, kuv ntshai tsam li noj tsis tas lawv them nyiaj mas kuv mas tsis xav quaj kiag li os. Ces tam sim no ces kuv thiaj li tso plab heev li. Ces daim kis no kuj yog daim xub thawj uas peb yuav mus tsev lawm yom, tab sis mas kuv kuj tsis nco qab xeem kiag kuv lub tais tias kuv noj mov tshuav cas tshuav cas ces kuv kuj noj tshuav xu siab tiag tiag li lawm ces tus ab laus li cas kuv noj tau xu siab luaj ces peb ces luag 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 mob plab tag kua muag tawm tag li no li lawm tsis xav hais li os. This is Melody Mr. C on the mix.